tapi tak ada. Cong, kok entar kon kelebun dulu ya? Anu apa, Pak? Kok nginjem PC yo? PC lah tadi sekali bulan. Pas apa sih kebelenje dek budi? Sengkok sambil benton nak ya, sampai raja ni pekok. Kok bakun berjuang nak, dek remak anak potor ya si pada super lesta tangke. Tina ko kontrol aku ya, Pak. Tak kau berdolan tuh, Pak. Mari daunnya genteng, mari baju larang. Oh iyalah nak, mama beda orang atau beda geng nyare bekoh epuka beki nak ya. Mun kira nak argana nyaman, tau sakit nyata nyan kangko, lepas beki dah ya. Oh iya ini mau beda canbun, Pak. Beda yang lagi kok langsung bagi, kira kok lah cocok harga. Iyalah. Jadi ini mungkin nyari lagi, Pak, mungkin mangkat. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantar ki pareng na larang pagka sa tirale. Ni sering tani. Abid lah tak terkepok so larang apa ko. Iya kak, ne sering tani. Keng mon setia insyaallah larang kan kak. Mon ngojaan lebih ada seteki kak. Kok ngiding gila canreng orang? Oh iya sih na le mon ada ya. Pocur. Iya alhamdulillah. Ni sering tani le. Keng insyaallah mun larang tani makmur. Magisa lain pah noro nyaman le. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Mak kakek no. Dia ramah bagon. Raja lah. Ya alhamdulillah bun para moro melas dia. Kengkok setia mara beri nginjam besen dalam 500.000 ke ibu. Ya kok perpan kepepet polan setia bun. Tina deki tinggal paju pekoh bingko ikan den bun. Insya Allah mun setia bun pekoh bakun larang. Karena din tetangke banyak siapa paju larang setia bun. Oh iya nom. Le yang laki pesen betul ya 500.000. Oh iya. Keng cek butuh najan. Laki kala. Oke. Enom. Ariyah laku yang kui keluh. Ben mun kita ada ti na sama jer. Mun la beda. Mun la di elak nga ate ben. Atau bala la di bese majer kan kota arab aja. Sing Korea lakar langiding dari tang rakyat. Cek poko satiria larang. Sing ko kelebun lauk lorong. Noro asokor da Gusti Allah. Karena para pengusaha rokok lokal ngangkes om kuno. Da orang tani saja. Ben karena lakar beberapa tahun terakhir nom. Lakar la muda pokoknya nom. Lakar korang memuaskan da sekapin orang tani. Keng mun setia nom lakar lamapan arkana pokok. Ben sengko nom norok bunga kalaban bedana pengusaha rokok lokal rian om.
Parta jaong kunom singko do pengusaha rokok lokal sadia. Iya deh, mapan bunga ongkureng tani mun sadia. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah bun, mun orang tani setia. Iya keng tina bun, mun masalah otang ria. Engkau majer tinggal tang peko baju bun. Iya iya. Tina kok pas terus bun. Kok beten ya perpantak nyaman bun. Oh iya tina nom. Mantere parena sukses ban nom ya. Ban sakapin orang tani. Amin am. Iyalah, kalaman boleh. Tina kok terus bun ya. Iyalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nih serta yele untuk pekero. Salah duda tada siya tanah akin na. Mantar ki bareng na larang pajun pekore. Amin. Nih sir male asang posang orang lo. Terpas parang lemur juga. Iya pala mana mo pala. Jawab lah tuh yang ngaro ale. Wala, ando ka lang. Lang kuwari si makaboy pokomodo lare. Iya boleh. Ngira nano sembro di nyagas deh. Mayu eksekusi pekorewir. Pupung Mayu. setia larang. Mumpung setia bu di kesempatan dulu itu lekor ya berkurang setia positif dulu. Ini sering tani. Iya, boleh coba telur ya. Apa nah? Apa lah itu lah ya. Oke, iya mayu. Oh. Are mun tak bersere mode bokor. Akan berdemang sawir. Ini mah. Wah, Oh iya, mayu. Ah, eksekusi. mayu. Woi, Saper ya. Curah mun nemu nih kok. ya lu teretan. Dena, Pekerembak. Apa wirosa pulang? Beda apa teritan? mayu lah pekerbek sok nak. Mayu. Ya, Dena. Oh, baca kerembek kedai. Mun sapong kung teritan? Enggak bener kok. Enje. Ya mare be ngabi kok be. Monong kok sahur ya teretan. Pengawal lah. Wiraling long. Lalu teretan, enggak. Iya dena kawan. Iya kau yang ada teritan. Nah. Andi perlu apa ya teritan? Beda ponggun benteritan. Kok mama sih pangecil gitu buru. Sekusah apa gitu kan? Kok setia turun gunung. Keng kunco mah melarang ngebeko oleh mandat dari bos. Karena tahun sebelum mah
pekore mode marah benandi berapa hektar tebes sekapi pas kebele ke tetangga nah Dah ya. Imun kok nanti coklan 10.000 teretan. Gimana mau nih beli buan kapi tadi? Ya kurci apa mode teretan. Cak ko beter mun kangko marah berapa argana cak kun peko sakilan ri ben se kung menanggung arga kangko marah ko cak aki argan berapa cak kun sejia hah Kenny kembali lagi tetanggan kapi mau jual kangko Berarti ada rumah teretan. Deal. apa deal Ya deal bos. bagi nomor rekeningnya ke tangan anak buah lepas transfer Oh, siap bos. Kira linglong. Siap. deki mengun masalah bolongan repekan kok Di teretan. Ya. Ya bos. Oke, 003. Oke, deal. Sip. jadi ini kok boleh dulu ya Oke teretan. urusan relamare jadi mun ba kontak ada Keng Yanusenko ya Siap. boleh dulu Hop. Jo orang yang lapor ke ongku. Orang yang pengecit mulu lo bukan dah. Pengkan tak apa. Dah cair kok. Dah ngaji nongku. Alhamdulillah beri ngincam bi kelebun lagan lah pelak ongku mun ke rakyat Assalamualaikum. Waalaikumsalam mi lah datang benak Iya pak. mare nyari olan Mari lah punya olan pak. Tak kata tokot. Apa kon baju lah. hah Apa kon baju? maju ke siapa nak Baju kau rolling lung. Oh, yang abek aneh bang, ojak turun di gunung aja. Dia kan kau gila. Wah langsung tepus kapi, tang pokok. maju berapa jat Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghimbau kareng taneh dan kui bekon cek polong mudah. Gula ki puru nyoter dah ada. Nikah kurang lebih nikah hampir 50% nikah polong mudah bekon. Deremah mak bisa enggak nikah. Jering beko pun larang. Bagi polong muda, jadi minta tolong gula bekon cek sampai polong muda. Pada juga aki pabrikin, niser pabrik daun muda pada rumah senikah. Pada profesional daripada saling bentok. Jadi kita bersama pabrik mikirin orang tanah, tapi orang tanah kudu mikir ke pabrik bekon cek polong muda. Minta tolong gula. Montro arga larang, sini kecokop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.